merchandise official Fan Cican di Cican Store. Jam 9 malam. Katanya di kulkas ini ada duren. Coba kita cek sama-sama. Apakah ada duren? Ternyata benar. Yes. Wow. Duren. Wih. Harganya mahal ya, Rek. Tapi demi duren. Tapi apakah Ratut suka duren? Coba kita tanya sama Ratut. Ratut, kamu suka duren nggak? Nih, aroma duren, suka nggak? Baunya gimana? Hah? Baunya, kok suka dia? Beneran tak suka? Baunya lo gak enak. Woi, kemana kamu? Jangan nanti dimarahin Mimi kamu ke situ. Nanti kamu kebakar. Aduh. Balik lagi ke duren, masalah duren. Kamu suka nih duren? Coba kita buka ya, aromanya. Nggak mungkin kamu makan duren, nanti kata dokternya mencret kamu. Aku aja yang makan duren. Tuh, ngiler aku. Kamu lihat aja, tuh. Lihat saja seperti apa. Soalnya aromanya nih, semerbak. Ambune, Rek. Apakah kamu menghindar? Ini loh, enak ya. Kita ambil satu aja. Durian montong bawor. Durian montong bawor. Apakah kamu suka aromanya, Tut? Gimana, Tut? Suka? Gimana rasanya? Pingin muntah atau pingin jilat? Pingin muntah apa pingin jilat? Ut. Disentuh sama dia. Biasa aja ya. Nih. Wush. Gak popo, tak tangan wis sentuhannya Ratut. Tapi nanti Ratut makan dari jari-jarinya. Ini ceritanya makan duren bareng Ratut, tapi Ratutnya nggak makan ya. Wis, jangan digigit aku. Hei, jangan digigit. Ratut suka gigit aku loh, pemirsa. Enak tuh, manis. Kamu bau aja. Ini pemirsa. Kamu kok menghindar ya? Makan durian bareng Ratut di dapur. Pantesan mahal. Oh, enak. Dulu tuh aku nggak suka durian loh. Waktu kecil ditawarin sama orang tuaku, apa ini? Buah gak jelas, belanya gak jelas. Tapi sekarang aku suka. Tapi kucing boleh makan durian nggak? Kayaknya jangan, pemirsa ya. Pemirsa suka durian nggak? Atau kucingnya pernah ada yang makan durian? Coba share di bawah ini ya. Kata Mimi sisain. Coba, doyan nggak baunya? Enggak ya? Baunya wangi ya. Kayak jempolnya Didi ya. Wangi. Wes ojo wes. Nambah satu lagi pemirsa.
enak pemirsa. Ini pemirsa, aku cuma ngiming-ngimingi. Kamu tahu ngiming-ngimingi nggak? Ngiming-ngimingi atut aja. Nah, kamu jilatin tanganmu aja. Jam 9 malam makan durian bareng Ratut. Acan-acin nggak suka atau belum suka? Yang suka tuh Mimi sama Didi. Ratut nggak suka. Ratut jilatin mandi aja kamu. Ini namanya nonton kucing mandi sambil makan durian. Situ nikmat, aku juga nikmat. Katanya ya. Singkirkan aku dari bau laknat ini. Singkirkan. Aku nggak mau. Aku mau pergi dari sini. Dapatkan merchandise official Fan Cican di Cican Store.